Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, maũvoo ala makĩtĩka na ala twakũmbanĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mũno kuma va ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 22 mweinĩ wa Ndisemba mwakanĩ wa 2025. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, twamba kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũthingĩlĩĩla kana nũkũĩkĩĩthya Kenya nĩyavika First World. Seneta Maanzo kwenda mũvĩa wa kĩsomo ũsyokee ĩseso ya kũnengane masukulu kwĩ amanyĩw'a ala meũlika grade ya 10. Asyai ma sukulu wa sekondari wa eĩtu wa Kaani Lions Masakũ kũandamana maileana na mwalimũ mũnene mweũ. Na ndongoi ya aka Masakũ Kamene Kasimbi kũkũlya mateleva maatĩĩe mĩao ya lelũnĩ kavindanĩ kaa ka sikũkũ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, na tũtanamba ũlika nthĩnĩ wa maũvoo maitũ, nĩenda kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkũlĩtye, nũkwona mũvango wa President William Ruto wa bottom up ta ũvĩndũa nthĩ ya Kenya? Nũkwona mũvango wa President William Ruto wa bottom up ta ũvĩndũa nthĩ ya Kenya o tondũ wĩthĩĩtwe aiweta? Tũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ kana SMS ya 23915 vate ndĩvi, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ nĩnĩngwĩtha ndisoma mawoni maku. Tũendee na ũvilingi. Twambĩĩe. President William Ruto nĩwaendeea na kũtetea mawatho make ala wanenganĩte kwĩ ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve, ayasya kana mũvango wa bottom up nĩw'o silikalĩ yĩendee na kwĩanĩĩsya kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee kũvikĩĩa nthĩ ila siendee kĩ-maendeeo kana First World. Aineenea kauntinĩ ya Baringo, Ruto ĩngĩ nĩwasya kana kĩnandũ kya myako kana Infrastructure Fund kyaĩ nthĩnĩ wa mawatho make, aivũthĩĩsya maũneeni ma ngalĩko ya ũlei ma kũleana na mũvango ũũ wake wa kũtw'ĩkĩthya Kenya First World. Osea Kĩmanzi nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Aineena kavinda ka ndambũka yake kauntinĩ ya Baringo, Mũsumbĩ William Ruto eweta kana walany'o wa bottom up waĩ mũvangonĩ wake, na silikalĩ yake nĩendee kũthũkũmĩthya walany'o ũũ kũtw'ĩkĩthya nthĩ ĩĩ ya Kenya katĩ wa nthĩ ila siendeete kana First World. We are moving forward with Kenya. This first world will be a reality in our lifetime. And we are moving unhindered. We are not being sidetracked. Hatuwezi kupotea njia wakati mahali tunaenda. Kwa hivyo, na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, nilisema na nitarudia, bottom up was not and is not a slogan. It was not mambo ya kuongea. It was a plan on how to lift Kenya from a third world country to a first world country. Kuna wengine saa hizi ndio wanaanza kutuongelesha, wanasema ati, oh, ati tumebadilisha, ati tumewacha bottom up, ati tumeenda first world. Mimi nataka niwaeleze, waende wasome manifesto. Mũsumbĩ Ruto nĩwaendeea na kwasya kana kĩnandũ kya Infrastructure Fund kyaĩ nthĩnĩ wa mawatho make, na vai mũvango silikalĩ ĩtwaĩsye ũte na mawatho ala wanenganie kwĩ ene nthĩ. In that manifesto, we have the National Infrastructure Fund. Page 10 of the Constitution of Kenya Kwanza has the National Infrastructure Fund. So the National Infrastructure Fund sio kitu imetokea hewani. We have not parachuted anything from anywhere. We are simply implementing the plan that the people of Kenya in the elections of the last election voted for. And that is why I am asking Parliament, hiyo kazi yote ambayo tumesema tunaendelea nayo ndio ya kutoa Kenya chini, tukasema from the bottom up, meaning we are getting Kenya from a third world country to a first world country. That is the meaning of bottom up. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwongela na kwasya kana nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩthĩĩtwe ĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo kwa ĩlungu ya myaka mingĩ kumana na ũtongoi ũla ũkũweta ta mũthũku. Hii Kenya ilichelewa miaka nyingi. Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu ya maono madogo, kwa sababu ya watu ambao hawataki kufanya kazi, because of negative people, people who don't believe in anything positive for our nation. I want to tell leaders, I want to tell the good people of Kenya, we must believe in ourselves. We must believe in our country. And most importantly, we must believe in God. Na Mungu atatusaidia. Nimeona askofu mmoja amesema kule Mombasa ya kwamba hii safari ya first world, hiyo rais anasema itachukua, hata yeye anaona itafika mapema. Mimi namwambia huyo askofu, mimi nakubaliana na wewe. Na amesema hii yetu itafika mapema kwa sababu tunamwamini Mungu. Kwani nyinyi hamwamini Mungu? Si tunaamini Mungu? Kama wale walichukua miaka 30, sisi tukichukua 10 ama 15, inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana ama haiwezekani? Mũsumbĩ nĩwaendeea na mbee kũtũla mũtĩ atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta mate na mũvango, o na kwĩthĩwa mate na mũĩkĩĩo na ũtongoi wake. So, mimi nataka niwaambie wale watu wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi watu, tafuteni agenda, tafuteni sera, tafuteni mambo ya kuuzia wananchi. Wacheni negativity. Wacheni kusema ati haiwezekani, sijui haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani kwa vichwa yenu. Lakini sisi tunajua inawezekana kwa uwezo wa Mungu, Kenya hii itasonga mbele. Ama mnasemaje jameni? Baringo hoye! Baringo hoye! Mnasema inawezekana ama haiwezekani, my friends? Si inawezekana? Si inawezekana? Kama tulibadilisha kilimo, saa hizi tunazalisha chakula zaidi, inawezekana. Kama tumebadilisha mambo ya elimu, inawezekana. Kama tumebadilisha mambo ya affordable housing, inawezekana. Kama tumebadilisha mambo ya matibabu, inawezekana. Hii safari ya first world inawezekana. Ndambũkanĩ ĩĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩatianĩte na atongoi kĩvathũkany'o, evo minista mũvĩanĩ wa mwaki Opiyo Wandayi, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, katĩ wa atongoi angĩ. Wananchi wa Kenya wenyewe wamejionea ile kazi umewatendea tangu uchaguliwe mpaka siku ya leo. Kwa hivyo msije mkadanganywa ati kuna mtu ako na kura ya mlima kwa mfuko. Hakuna. Kama ako naye, tungeona wakati tulikuwa na kinyang'anyiro pale Mbeere North. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Osea, tũsonge na mbee. Seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Maanzo, nĩwenda mũvea wa kĩsomo kũsyokea ĩseso ya kũnengane masukulu kwa amanyĩw'a ala mekwĩthĩwa mayĩyũnga na kĩsomo kya grade ya 10 nthĩnĩ wa sukulu sya senior school mwakanĩ tũendete. Aiweta kana ĩnatwaiwe na kĩkono. Aineenea kana aineena kavindanĩ kala eivikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma kansala wa tene wa ward ya Kĩteta, Oscar Kalia, ala maendeea Kakuswĩ, Kĩsaũ Kĩteta, Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. Maanzo nĩwaweta ũvalũku ũũ mũvĩanĩ wa kĩsomo, maũndũnĩ ma ũiiti na kũta myako na mĩvĩa ya silikalĩ nĩ katĩ wa maũndũ ala maĩle ũsukumĩĩa amũika na ene nthĩ kwosa kula kwa wingĩ kũvetanga silikalĩ ya President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene tũendete wa 2027. Mũlei Mũlinge nĩwavika Kakuswĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. No kyumwa kĩvĩtu vala mũvĩa wa kĩsomo ũnanengie amanyĩw'a ala maneekie mĩtiani ya KJSEA mwaka ũũ masukulu ala mekwĩyũnga namo kĩwangonĩ kya senior school mwakanĩ tũendete. Maanzo nĩwĩyumĩlya kũkosoa ĩseso yĩu ĩla wawetetwe wĩ na kĩkono vala amanyĩw'a manengiwe masukulu ma kũasa. Hii maneno ya grade 10 imeleta confusion, kama vile hii serikali iko confused Kenya mzima. Naomba Ministry of Education musort ile mess imeingia katika hawa kuchukuliwa katika mashule ambao wataenda kusoma. Wale wameenda national government, kumechanganyikiwa, hakuna haki kwa binadamu, kwa vijana, kwa watoto, na hawa watoto ndio kesho. Maanzo aendeea kũkosoa silikalĩ wa President William Ruto kwa kĩla wawetetwe ũvalũkĩte mũvĩanĩ wa ũiiti, kĩsomo na mĩvĩa ĩngĩ mbee wa myaka 3 ĩtina wa kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya. Umeona mambo kama kuuza KPC, mtambo ya mafuta. Mtambo ya mafuta ni mali ya serikali ya Kenya. Huwezi uza hiyo bila kuleta bunge na bila kuharibu, na kwa kuharibu sheria ya Kenya. Hapo kuna shida. Huwezi uza nchi yote, kila kitu ya hii nchi uuze. Na kwa hivyo naomba Wakenya, najua Wakenya wamehangaika sana Kenya hii. Wamehangaishwa na serikali ya Ruto. Wamehangaishwa na uongozi mbaya wa Ruto. Sababu nchi haiendeshwi namna hiyo. Ministers wake hakuna wale mtu anasema chochote. Bunge yenyewe haimwangalii Ruto. Dawa ya rais ni bunge. We have a government and a president who is not checked. A president's power must be checked by parliament and by the people. Vaithuthya ene nthĩ na mũno amũika kũtũmĩa ĩvuso ĩla yĩendee ya wosa wa kula kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ nĩ kana kũvĩndũa ũtongoi ũsakũanĩnĩ twendete wa mwaka wa 2027. Tafadhali naomba vijana wote Kenya, kama hujajiandikisha, chukua kitambulisho. Ya pili, kura inaandikishwa kupiga, andikisha kupiga kura. Sisi tunataka kumuonyesha William Ruto ya kwamba Kalonzo Musyoka sio mjinga vile anafikiri. Na niseme na nitangaze hapa ya kwamba of late, William Ruto kama rais wa Kenya ameonyesha eccentric behavior kwa mambo kadha wa kadha. Maongelezi kama hayo ya kutusi viongozi baada ya kufanyia Wakenya kazi imeleta tatizo kubwa sana, na Wakenya wengi saa hii wanafikiri ya kwamba kuna shida mahali ya kiakili, na dawa ya hiyo iko kwa article 144 ya katiba ya Kenya. Mtu akishindwa kufanya kazi sababu kichwa yake inamsumbua, na tumeona hiyo tabia mara kwa mara. Bunge iko, madaktari wako, ama yeye mwenyewe atangaze ajiuzulu, Kenya ichukuliwe na mwingine. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Aende asiende? Harambee! Kwani mnaogopa harambee? Mambo ni namna hiyo, Bwana Ruto. Kwa hivyo naomba vijana, sababu tunajua mna mpango wa kuiba kura Kenya hii, wachukue kura, tuandamane wakati wa kupiga kura, watu watoke wengi, kura ipigwe nyingi kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Huyu anaitwa ni mjinga. Ruto aende nyumbani, kura iwe nyingi, waibe, ikibaki ya Kalonzo Musyoka, ndio Kenya ipate afueni. Mũtongoi TV kuma Kakusui, Kiteta, Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩ kĩsomonĩ nĩ kana asyai ma sukulu wa sekondalĩ wa eĩtu wa Kaani Lions, kauntinĩ ya Masakũ, kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaisye maandamano kũleana na kũetwe kwa mwalimũ mũnene mweũ sukulunĩ ũũ kuma sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mũvũti Girls. Maiteta kana nũnonanisye ũtongoi mũthũku sukulunĩ ũsu wa Mũvũti. Asyai aa na ala me na ũthatu mũno nĩmenda nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC kũũngamya kũka kwa mwalimũ ũsu mũnene Mũandu Ann Maingi sukulunĩ ũũ wa Kaani Lions. Meshack Nzeiwa David na ĩlivoti. Asyai ma Kaani Lions Girls Secondary School mavika kĩwanzanĩ kya sukulu makuĩte maketi na kwina mbathi, maimyenda nzama ya wandĩkani wa alimũ ya Teachers Service Commission ĩvyaĩe ĩtheka kũthamĩĩwa kwa Principal Ann Maingi sukulunĩ ũũ, ũla ũthamĩĩwe kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Mũvũti. Niko na wasiwasi sana nikiona wazazi wengine hapa wananipatia shaka, manake nimepata barua ya mtoto wangu kuletwa hapa. Sasa hata mi nashindwa kama ni ministry inaweza fanya kitu ya ungwana, tusaidie na mwalimu mzuri hapa, manake mtoto wangu ameitwa hapa, la sivyo nitakuwa na tashwishi. Mwene kĩvĩla wa kyama kya asyai kana PTA easya asyai aingĩ mathamisye amanyĩw'a moo kuma sukulunĩ ũũ wa Mũvũti, ũla mwalimũ ũũ ũneethĩawa na kũete sukulunĩ wa Kaani Lions kumanwa na kũlea kwĩanĩwa nĩ ũtongoi wake. Maiweta mayũleana na maũvĩndũku, ĩndĩ meenda mwalimũ wĩna ũtongoi mũseo. Mimi ningeomba TSC, ni TSC, waangalie sana mwalimu wenye anamleta huku asikuwe burden kwa wazazi, sababu saa ukiona wazazi wamekataa na walazimishe mwalimu kuingia huku na wazazi wamemkataa, itakuwa kazi ngumu kwake kufanya kazi na wazazi na walimu na wazazi na watoto, sababu wazazi na watoto na walimu ndio stakeholders wa shule. So mi ningeomba kama wataleta ule, huwa amekagua vizuri. Na kama atatuletea mwingine, sisi hatuna shida. Bora ule mwalimu amekuja hapa, wazazi wamekubaliana na yeye. Ndio sasa tuweze kufanya kazi mzuri. For now, I'm not a happy parent because tunaletewa mwalimu mwenye hana track record nzuri. You cannot, huwezi fungia wasichana nje ya shule and they are sitting for an exam. Hiyo unawapoteza akili ya kufanya kitu imewaleta shule, unawafanya wanakuwa unstable. Na kitu ingine, huwezi kaniambia wewe unatoka pali shule watoto wako kidogo, unaletewa mali watoto wako wengi, na ilhali ile shule ulitoka umeshindwa nayo. Hatuwezi kubaliana na hiyo. Na sisi hatusemi ati tunataka Madam Rebecca abakie. Her time was up. She has retired, but we need a better principal for our school. Asyai aa ĩngĩ nĩmeũkũnĩa principal Maingi na kwĩthĩwa atiie mbĩlũ ya milioni 5 sukulunĩ wa Mũvuti, na ta ũnavata amanyĩw'a ala mataĩvĩte mbesa sya tuition kũlika ilasinĩ vala amanyĩw'a manekalaa mailw'a nduthi nũndũ wa ũtongoi mũthũku. Mi ni mzazi hapa Kani Lions. Next year ndio mtoto wangu anamaliza form 4. The reason as to why niko hapa, it's because of the incoming principal mwenye anatoka huko Muvuti Girls. Hatumtaki personally because of her bad records ya the former school yenye amekuwa. At Muvuti, akiingia huko shule ilikuwa na idadi ya watoto wengi. And as we speak, shule haina watoto wengi and we are in a panic zone moment actually, because tuliona hata kwa news this year watoto wakifanya KCSE, what happened in that school, and we are not ready for our children to go the same thing here in Kani Lions. At least wangetuletea a principal who has a good record, a good record mwenye tutaona as in, niendelee. At least tungeletewa a principal who has a good record in former schools, yenye tunasikia the schools are doing well, that one we could have applauded it. But the principal has a very bad record. So we are not ready for our daughters to go through what Muvuti Girls went through. Mĩatĩanĩo ĩĩ yoka ĩtina wa nzeke kana vena kyathĩ kya kũnengeleelya mwalimũ ovisi, vala ala meĩtũmĩtwe nĩ nzama ĩĩ malasimĩka kũneena na asyai ala meĩ athatu mũno, ĩndĩ vaimela na asyai aa maendeea na mĩatĩanĩo, mailasimĩthya kivu wa kĩsio kĩĩ na mũnini wake kũlikĩlĩĩla na kũmaĩkĩĩthya kana mũvĩa wa kĩsomo nũkwĩthĩwa wĩthĩnĩkĩa mathĩna moo. Rebecca Mutinda, ũla etũĩe e principal sukulunĩ ũũ wa Kani Lions, ekwatiwa kũnengeleelya ovisi Anne Maingi, ĩndĩ vaimela ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩĩ. No mweinĩ wa kenda vala asyai sukulunĩ wa Muvuti Girls meekie mĩatĩanĩo kũleana na ũtongoi wa mwalimũ ũũ, ĩtina wa kũsiĩĩa amanyĩw'a mayĩkalĩla mũtiani wa KCSE mataĩvĩte mbesa sya tuition. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Twĩtiana na isu sya maandamano, tũsonge na mbee. Mateleva nĩmendekaa kũatĩĩa mĩao ya ũkui na kwĩvathana na ũlevi ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa mbanga na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ ala me ndambũka mũisyonĩ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandũ Joyce Kamene Kasimbi, vala aineena ĩtina wa kũnyaĩĩkya lĩu wa sikũkũ kwĩ andũ ala avinyĩĩe mũno kĩũkwati na ala me mamutha me mwanya Kangundo na Kathiani, waweta mbanga nĩsyĩkinyĩĩe mũno. O ta ũu, aithuthya amũika maikekony'e na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ila waweta nĩ mũisyo kwa ũnĩ woo. Mũtĩsya Boni na ĩlivoti. Joyce Kasimbi aweta kana mateleva mena watho wa ũsũvĩa ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ maendee na ũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o kwondũ wa kũtanĩa mboka sya masikũkũ, ila syĩendee na ũetwa kĩla mũthenya na kũkitĩa ene nthĩ ĩla me savalĩnĩ. Nĩendea kĩla mũndũ w'onthe Christmas nzeo, na ĩndĩ tĩthe tĩ cautious nũndũ wa accidents ila tĩkwona syĩkw'o. Ndeleva, twaai ngalĩ nesa, mũiĩnũkya andũ maendete sikũkũnĩ. Ĩtha wĩ careful, na ũyenda mavike nesa, ũmatwae mavike nesa, na ĩndĩ Ngai nũkũendeea na ũtũathima. Every human matters. Mudrive vizuri ndio waweze kufika manyumbani kwao, maushago, washerekee na watu wao. O ta ũu, aimakũlya amũika namo kwĩkony'a na maũndũ ala matonya ũmatethya ĩvindanĩ ya masikũkũ, ta kũlika mĩtuonĩ ĩtonya ũmanangĩa kana kũvĩngĩĩsa ũnĩ woo. Syana sitũ sya mũika, nĩtwĩsĩ nĩ ĩvinda ya Christmas season. Tũikalikane na peer pressure. kana itindo nthũku. Nĩtwĩsĩ nthĩnĩ ya makanisa nĩkwona activities siendee sya ũmũ keep busy, kava ũkamantha kĩtindo ngalĩ ĩsu, ndũkese ĩtha ũi regret ũnĩ waku. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩwatala nũvanĩĩe ũvikĩa mĩsyĩ mbee wa 800 ĩla ĩna andũ me mamutha me mwanya kana angĩ mavinyĩĩwe kĩũkwati na kũmatetheesya kũtanĩa mboka ya sikũkũ. Nĩendee na ũlilikana PWDs na ala maitũ akũũ ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ. Nĩnonie wĩ waĩlu ndanamba ũthi o nakwa sikũkũnĩ, nĩlilikane ala vulnerable na ala disadvantaged nthĩnĩ ya community yitũ, nũndũ o namo aa maandĩko nĩmeũtwĩa, yĩĩ nĩyo ĩvinda ya ũnengane na kũlilikana ala angĩ maitũ twĩthĩwa twĩ namo. Na ndyasya ĩseso yĩĩ nambĩĩa ũmũnthĩ ũũ, nambĩĩa nthĩnĩ ya Kathiani, i ward syonthe, na nĩendete nthĩnĩ wa i sub county syonthe. Nĩnaetie, nĩna identifyiwe PWDs na vulnerable ala elderly, aa mwaitũ na anau ala akũũ, methwa maienda support nĩ kenda nĩmalilikane ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ. Na ndyasya nĩtargetĩte o kũkomana na families 800 ndiũkomina ĩseso yĩĩ. O ta wĩkũlya ene nthĩ kũtetheesya ala mavinyĩĩwe, no ta no nginya ene nthĩ ma sikũkũ malilikanĩte kana mwakanĩ ũkĩte nĩ ĩvinda ya masukulu, kũsũvĩa ilovia sya kũĩva malũ ma masukulu nĩ kenda amanyĩw'a maikakwame mĩsyĩnĩ. Na kwa ala angĩ onthe Akenya ma wendi mũseo, andũ ma Machakos County, we Ngai kĩla ũkũathimĩte akyo, ũithi ũya sikũkũnĩ, lilikana o mũtũi wĩ vau nthĩnĩ ya mũsyĩ ũte na kĩndũ wĩsĩ ũkũkwata kya sikũkũ. Tĩlilikane, na nũndũ Klĩsto nĩ wendo, aisyawa nthĩnĩ wa mĩsyĩ yitũ na ngoonĩ sitũ, tĩka reflect Klĩsto ũsu kwĩsĩla meko maitũ. Na tukiendelea kusherekea, tukumbuke January watoto watataka kurudi shuleni. Let us spend wisely so as not to regret 2026 ikianza. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Mũtĩsya na livoti ĩsu yake ĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Tũtaendete ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũkũlĩtye we nũkwona walany'o wa President William Ruto wa bottom up ta ũvĩndũa nthĩ ya Kenya, o tondũ ũkwasya kana silikalĩ ĩendee na kũthũkũmĩthya bottom up nĩ kenda nthĩ ya Kenya ĩsonge na mbee na kũvika kĩwangonĩ kya nthĩ ila syendee vyũ kĩ-maendeeo kana first world. Maũtũmani maku, oyu nĩsoma maũtũmani ma 23915, ndĩsyokethya nĩtha ndĩsoma maũtũmani ma YouTube na Facebook. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlili kuma Kalawanĩ, aiee walany'o ũsu wĩthĩawa wĩna ũtethyo o na vanini. Mũtongoi TV aiee, o namo ala me ĩ bottom nĩmatambũĩte kana waĩ mũsemo wa maete kura aki nĩ Buda Katanga. Ũsu easya kana ĩsu yaĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩtya kura, na asu me bottom up nĩ kenda manengane kura syoo ĩvindanĩ ĩsu ya siasa 2022. Mũndũ ũngĩ ũkwasya Mũtongoi TV aiee vaitonyeka, ũw'o nĩ kana uchumi wa Kenya ũendee naĩ. Nĩ Nathan Mutiso kuma Nzoeni Mũtitũnĩ Ngelani, kana Nzoeni Mũtitũnĩ Ngelani Ward, kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi TV aiee, ĩno yaĩ nzĩa ya Ruto kwĩkũnĩa maleve ambe kũmina ũlũsani. Aineenea ĩũlũ wa first world, no ũla Nzioka Patrick kuma Kaũtĩ Kathiani sub county. Aya, ũngĩ akasya Mũtongoi TV, kĩu kya Ruto nĩ ũvũngũ, vai kĩndũ kĩtawa bottom up. Ũngĩ akasya aiee vaitonyeka, nĩ Ezekiel Wambua kuma Matuka Kĩvandĩnĩ. Mũtongoi TV, Ruto nayũmbanie kwĩnũka mũsyĩ 2027 nĩ Mishuki John kuma vaa Mũthũngũe. Mũtongoi TV, okay, ũsu nĩ nĩnasoma kũu, nĩ ndisyokethya. Nĩngwĩtha ndisoma maũvoo mbeange, kana ndikwetee maũvoo mbeange, na ndiendeea na kũsoma maũtũmani maku. Kwoou, endeea na kũmatũma. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩyũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'o ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for 450 per month. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya, matukũ 22 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ, matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ, matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn, kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana, matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano, matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ, matukũ 27 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. saa 2 sya wĩoo. Kalivũ ĩngĩ vilinginĩ wa maũvoo nĩendee na kũũmanyĩthya. Kavindanĩ kaa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũendee kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o kũtanĩa sikũkũ ya Kĩsimisi na mwaka mweũ, mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsesei malelũnĩ, NTSA, mũvĩa wa volisi na ũla wa koti nĩmatwaĩĩsye mũsako mũvyũ malelũnĩ manene vaa Kenya nzikayonĩ sya kũsiĩĩa mbanga sya lelũ, na ila mwaka ũũ wa 2025 iminĩte andũ 4448. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, mwene kĩvĩla wa nzama nene kana board ya NTSA, Khatibu Mwashetani, nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yĩngĩ nĩyĩkũtetheesya kũĩkĩĩthya mĩao ya malelũnĩ nĩyaatĩĩwa. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala meethĩwa maitwaĩĩsya mũsako wa ngalĩ me mwamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩvo ũla wa volisi, mũvĩa wa koti, mwene kĩvĩla wa board ya NTSA Khatib Mwashetani nĩwaweta kana operation ĩĩ ĩvanĩte kũkitana na mbanga sya lelũnĩ na ila syĩkinyĩĩte mũno kavindanĩ kaa ka masikũkũ. Kuna watu wa NPS ambao ni National Police Service, Judiciary pamoja na NTSA, tunasaidiana ili kuhakikisha tumepunguza ajali za barabarani. Ukiangalia statistics, mpaka leo tulivyofika, tuko na watu karibu 4500 ambao tayari washakufa, na kadri tunavyokwenda kwa holidays, namba zitazidi. Sasa tunataka kupunguza zile namba chini zaidi. Advice yangu ni madereva ni kuwa tufuateni sheria, alafu tuhakikishe kuwa sisi wenyewe kama madereva tuna vibali vya kutosha, kwa sababu hiyo ndio inachangia. Na pia vile vile abiria wale ambao wanaobebwa, maanake ukiangalia katika takwimu, asilimia kubwa wale wanaopata accident ni wale wanaotembea na mguu, pedestrians. Kwa hivyo wale pedestrians, sisi tunaotembea na mguu tuchunge sana. Ndio maana tumesema kisheria magari yanayotembea mjini hapa kilomita 50, ikizidi hapo utajipata kwenye matatizo. Nũkũweta kana mũsako ũũ ũkatwaiwa kĩla mũthenya, aimakũlya mateleva na ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩao ya lelũnĩ ũndũ vaĩlĩte. Advice yangu ni madereva ni kuwa tufuateni sheria, alafu tuhakikishe kuwa sisi wenyewe kama madereva tuna vibali vya kutosha, kwa sababu hiyo ndio inachangia. Na pia vile vile abiria wale ambao wanaobebwa, maanake ukiangalia katika takwimu, asilimia kubwa wale wanaopata accident ni wale wanaotembea na mguu, pedestrians. Kwa hivyo wale pedestrians, sisi tunaotembea na mguu tuchunge sana. Ndio maana tumesema kisheria magari yanayotembea mjini hapa kilomita 50, ikizidi hapo utajipata kwenye matatizo. Kwa hivyo tujaribuni tupunguze spidi, twendeni polepole ili tuhakikishe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukimaliza holidays zile namba za watu fatalities zimepungua zaidi. Ĩngĩ yu nĩumbũla kana masinĩ sya kũthima mateleva ala amile syĩvo na nĩmakwĩthĩwa maitwaĩĩsya ithimo ii malelũnĩ, kyelelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ me ũsũvĩonĩ. Alcoblow mpaka sasa hivi tuko nao na sheria zake tuko nazo. Safari hii ukishikwa, hata ukienda kotini, hauwezi toboa, lazima utahukumiwa tu. Kwa hivyo nasihi, ikiwa mtu umekunywa vitu vyako, kunywa vitu vyako, chukua Uber, nenda nyumbani. Maanake mashini ziko mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, kuna mashini za alcoblow. Ikifika jioni, kazi itaanza. Zile gari za private nafikiri ziko, kabla kubeba, takana ziwe na ile permit ambayo inaitwa temporary permit ya kubeba watu ambayo inatolewa na NTSA. Kwa hivyo tutafanya crackdown ya kuhakikisha kila gari ambayo inabeba abiria iko compliant. Wakati huu wa festive tumejipanga na tuko tayari kwa kuhakikisha kwamba watu wanafuata sheria. Saa hii tuko na speed gun, saa hii tuko na alcoblow, ambapo ukivunja sheria yoyote ni mashtaka direct. So tunaomba maraia ama wale watu wa madereva wote wa comply na rules za barabara zote. Unaona tuko pamoja na NTSA, tuko na chairman wetu hapa. Kwa hivyo sio kazi rahisi. Tumeamua sasa wakati huu tupunguze vifo ya watu katika Mombasa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, amũika na mũno kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a kũkumbatĩlya masomo ma kĩũvundi kana maũmanyĩsyo nĩ kenda makwate ũtaalamu wa kĩmoko ũla ũtonya ũmaete ũkwati mĩthenya yũkĩte. Ũu nĩ kwĩanana na ovisaa mũnene wa ikundi ĩmwe ya kĩmbene na ĩla yĩũmbanĩtye mboka ya kũkumbatĩlya kwĩtĩkĩla mĩvea, mĩvae na mbaĩ kĩvathũkany'o kana Embracing Diversity. O ta ũu, mũũngamĩi wa ikundi yĩĩ Sharon Mwende nĩwaumbũla kana ikundi yĩĩ nĩvanĩĩe myanya 30 kwa kaunti sya Ũkamba sya kana ya kũsomethya amanyĩw'a mana nthĩnĩ wa kosi sya maũndũ ma mĩkaawa kana hospitality. The main objective yitũ nĩ kũ make sure kana vai mũndũ wa mũika ethĩa akwatie kĩla wakwatie, kana wĩse ethĩa aumĩte va, nĩwakwata opportunity, wĩse ethĩa ndana, the drug, crimes and prostitution does not become, kana ndĩũtw'ĩka nzĩa yoo ya kwĩyĩendesya. So today, nũndũ tũnookie kũũ, this is a Maa community, and I felt it is good that I lived harmoniously with the community. Nĩkenda wĩse ethĩa onamo ii opportunities nĩmakwata, na pia matu accept kũũ. First of all, you have to make a choice in life. Okw'o, onavika myaka 18 ũtw'ĩkaa wa serikali, na ndũtũkie ĩvindanĩ ya sikũkũ. And sometimes to blame our circumstances ila twasyĩthĩa around to our failures. Tũkasya, "Ũ, ndiasoma, kwitũ kwĩ kya." You have to make a choice. No yanzĩĩa vala wanzĩa, yanguie myaka 9 kwĩsa ũthi university. And as we speaking today, I hold a master's degree. So, nũseo mũno mũndũ kwanzĩĩa na kĩla kĩvo, na masomo aa ma kĩũvundi nĩ maseo. Nĩkĩ? Nũndũ kwĩ ĩvinda nũkwanzĩĩa kwĩ mood, nũkwanzĩĩa kwĩyumĩlya mbee, na ũkavikie kũ achieve kĩla kyonthe ũkenda kũũ ĩũlũ wa nthĩ. There's nothing you cannot achieve as a young person, but you really have to make a choice. Tumeona mafanikio kubwa sana kwa watoto wetu kuja hapa kusoma. Wamepata mahali ambayo ni karibu ya kusomesha na kufanya utaalamu ya maana sana. Nimemaliza shule last year, so nikakuja hapa nikaanza my studies September date 21, na sasa naendelea kugain more knowledge about catering, and I hope nikimaliza at the end of April I will be able to, yani nitaweza kuwa naitiwa event, naenda catering. Tũisonga na mbee, silikalĩ nĩyendekaa kũkwatana na makundi kĩvathũkany'o kwovosya syana ila ite na mawĩkalo na isulũlaa na kũkoma masoko, vala ũtalo wasyo ũendee kwongeleka kĩla mũthenya. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ ovisaa wa ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ, Janet Nzilani, vala aineena kavindanĩ ka kũtanĩa sikũkũ na syana isu sokonĩ wa Ngũlũnĩ kũya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, aweta syana mbingĩ nilikĩte ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila, katĩ wa maũndũ angĩ mathũku. Aithingĩlĩla vena vata itetheew'e na kũtũngwa sukulu nzikayonĩ sya kwaĩlya ũnĩ wasyo. That's my first one. Na syana sya Tala, street children, na sya vaa Ngũlũnĩ, nĩmo twĩmanengaa kĩndũ kĩtawa early Christmas. So, nĩkyo kĩtumi twĩ vaa ũmũnthĩ, to put smiles to those children, mew'e kana they belong to some people, they belong to the community. Syana nĩ mbingĩ mũno ila syĩ streetinĩ, especially ona kũu Tala, na asyai nĩmaĩlĩte kũmanya kana syana syoo nĩsyaĩlĩte kwĩtha kana maybe syĩ sukulu, kana even caregivers, nũndũ kũlekya syana ti ũseo. Nĩtũkũlya ona machifu kana administration wĩse ĩthĩa nĩmamanya kĩtumi nĩ kyaũ syana isu syĩ kũu streetinĩ mbingĩ, nũndũ ingĩ twaikũlya syasyaa nĩ lack of fees, na asyai moo maikw'o, angĩ mayenda masomo. So, nũseo ũkesa ĩthĩa nĩtwama engage, tũkamanya thĩna nĩ mwaũ, ala tũtonya ũtũnga sukulu no tũtũnge, na tũkakwatanĩa ithyonthe, ti syana ĩyoka, administrative community, and even kĩla mũndũ, even the caregivers. Nĩtwĩsĩ kana drugs ti nzeo, na wĩsa ĩthĩa kana, wĩsa ĩthĩa peer pressure nĩyo ĩ contribute mũno to drugs. Na wĩsa ĩthĩa syana syatw'ĩka kana nĩsyambĩĩa kũnyw'a drugs, ona masomo nĩmeemawa nĩmo. No kĩsa kwĩthĩa inatw'ĩka syana nzeo. So we are advocating even for the government, wĩse kwĩthĩa kana syana sitũ nĩsyavundĩw'a the effects sya drugs nĩ kyaũ, na kana syaĩlĩte ũshun drugs nĩkĩ. Nũndũ mbingĩ wĩsaa ĩthĩa yĩsĩ, but makĩtĩte ũkua na andũ ala angĩ, maybe peer pressure, maybe the environment, maybe the abusive environment. So nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩ forefront kũkita nthĩnĩ wa drugs. Ũkĩsaĩthya syana sitũ nĩsyaekeka syĩ ndũngalu na syĩ sober. Twĩ na asyai o amwe vandũnĩ vaa, na nĩtwamea kana kĩla mũsyai aĩlĩte kwĩtha na time na mwana wake. Ti lasima, ti tu kũekea alimũ. Mũsyai wĩna responsibility ya kũea mwana waku in the right way, ũkamũnengae maũtao. Nĩkwĩtha nĩwe Ngai waũnengie mũthĩnzĩo ũsu. O tondũ maandĩko masasya kana syana nĩ mĩthĩnzĩo, nĩtwaĩlĩte ĩndĩ kana Ngai akaũkũlya mũthĩnzĩo ũsu wawĩkie ata. Watoto na wamama. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ndongoi kauntinĩ ya Mombasa kũĩkĩĩthya kana isese sya Huduma Center nĩsyavingũwa nthĩnĩ wa sub-county nĩ kana kũkitana na namba nene ya ene nthĩ kũthi nginya kĩsesenĩ kĩla kĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa kũkwata maũthũkũmi ma silikalĩ. Kwĩanana na mũũngamĩi wa kĩsese kya Huduma Center Mombasa, Hudson Yoga, nĩ kana ve na vata wa isese ii kũvingũwa nĩ kana kũmũthengeesya mwene nthĩ ũthũkũmi isionĩ. Ũũ wooka kavindanĩ kala Huduma Center ya Mombasa yakwatĩanĩa na ikundi imwe ĩte ya kĩsilikalĩ kũmaetee ene nthĩ sub-county-nĩ ya Mvita maũthũkũmi ma kũnewa ivandĩ, kwĩyandĩkĩthya kwa SHA, katĩ wa maũthũkũmi angĩ. Kwa sababu kama mimi, hasa kivyangu, kwa sababu ya kuwa mimi ni mtu ambaye na kazi nyingi za jua kali, huwa hata time ya kwenda kutafuta hizi vitu huwa naona ngumu. Lakini kwa vile sasa ameleta hapa, watu wengi watachukua. Kama mimi, kwa mimi kwanza nitafaidika na kila kitu, kwa sababu nitachukua birth certificate ya watoto, ya kwangu, kila kitu nitapata hapa. Kubadilisha kitambulisho, nitabadilisha hapa hapa. Nimekuja huduma wa birth certificate ya mtoto wangu mdogo, na nimekuwa pia na matibabu hapa, nimesaidika matibabu. Presha yangu ilikuwa juu, nikasaidika hapo, nikamaliza, ndio nimeingia kwa birth certificate ya mtoto, na pia nimesaidika, nashukuru. Huduma ambazo tumezileta leo kwa wananchi ni huduma za body composition analysis, kuweza kupima pressure, sukari, kuonana na nutritionist, na pia gynecologist atakuwa anapatikana masaa ya baadaye kuona wale dada zetu ama mama zetu ambao wako na challenges tofauti za kimwili, na huduma hizi zote zinapatikana bure. Hivi sasa katika Mombasa County tuko tu na huduma moja, Huduma Center moja, na tunaserve watu wengi sana. Tunahimiza viongozi kwamba tuweze kupata Huduma Center zingine tatu, moja upande wa Likoni, ingine upande wa Changamwe na Jomvu moja, na ingine upande wa Kisauni. Tukipata three other Huduma Centers, wananchi wataweza kufaidika sana. Ndio wasitembee, hiyo fare ya kukuja Huduma Center imetosha kugharamia services ingine. Kuna jambo ambalo mimi niliweza kuliona wiki mbili zilizopita, wakati unapita pale GPO. Sijui kama nyinyi wanahabari mlikuwa mnaona kwamba foleni ni ndefu mno, kiasi cha kwamba nikajiuliza inakuwaje namna hivyo. Ndo maana nikapata kufahamu kwamba ni kituo kimoja peke yake Mombasa. Na, and another thing, watu wengi wanatakaga hizi services, but then again, wengi pia hata hiyo nauli ya kufika town inakuwa tatizo. Na ĩndĩ, twĩsya na livoti isu kuma Mombasa, twendete ũthyũmũonĩ, na twĩthi ũthyũmũonĩ, twĩ na ĩkũlyo ĩla tũkũlĩtye, nũkwona mũvango wa President William Ruto wa bottom up ta ũvĩndũa nthĩ ya Kenya? Nũkwona mũvango wa President Doctor William Ruto wa bottom up ta ũvĩndũa nthĩ ya Kenya? O tondũ we mwene ũkũweta, nũndũ easya kana silikalĩ yĩendee na kwĩanĩsya bottom up nĩ kenda nthĩ ya Kenya ĩsonge na mbee nginya ĩvike kĩwangonĩ kya nthĩ ila syaendeeie kĩ-maendeeo kana first world, yume third world kũthi first world. Na ĩndĩ, ũtũmani waku wĩtũma kwĩsĩla kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na watũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ nĩkwathĩte kana nĩngũsoma maũtũmani ma YouTube na Facebook, na nĩvo ngwenda yu nĩsome nĩ kenda twauma ũthyũmũonĩ twĩminũkĩlĩlya nĩsome asu angĩ ma 23915. Ruben Musau kuma ngalĩko sya Athi River ayasya ũvoo wa first world no ũvũngũ wa Ruto, tũinolwa ayasya kana nĩwe ũtheeasya mathooa ma mbemba na mũtu. Nĩmũkũlya yu atheesye mathooa ma lĩu, nũndũ Akenya onthe nĩmeũkw'a nĩ nzaa. Ũsu atũmĩte ũtũmani kwĩsĩla YouTube, Mũtongoi TV Soko FM Official. Kwĩsĩla ngalĩko ya Facebook ve mũndũ wa Josephat Stewart. Mũtongoi TV, mnajua Ruto ako kwa siasa, hakuna kitu anaweza badilisha Kenya, anajua mambo ya bottom up ilikosa kufanya, sasa ako kwa siasa za 2027 na yeye ataona moto. Na ĩndĩ ve mũndũ wĩtwa Alex Ngila yasya, Mũtongoi TV, wonderful job. Mũvea. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Mũtũa Fred yasya, bottom up was just an analogy. He is forcing things on Kenyans. He is just being autocratic and it won't work for him for a re-election period. Kalonzo will rescue us come 2027. Naku yasya ata, nũkwona bottom up yĩvĩndũa nthĩ ya Kenya na kũmĩtwaa first world? Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku ndiminũkĩle vilingi wa maũvoo kwa oyu. Ũthyũmũonĩ mũkuvĩ nĩsyokethye na maũvoo ma Mũtongoi mathaũnĩ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko ndinyithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩthya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Syasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wokya. Nĩ kenda mbũi ĩsĩthya nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ve vaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kwĩthĩwa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mwaka nĩwathela, na yu mwaka tumina in style kwĩsĩla Vuka Festival 2025, na ila nĩ sherehe syũmbanĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wa Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Mbee wa atanĩthya 300 me kĩwanzanĩ, Willy Paul, Nadia Mukami, Fari Athman. Siwezi toka kujivumilia mimi, nije nikuvumilie wewe. Nona mo ama gospel, Stella Mengele, Zipporah Eric, Stephen Kasolo, Justus Mielo, Cecily Mwikali, Phyllis Mutisya, Chris Ndone, oh yes. Tukũ 31 mweinĩ ũũ twĩ wa December, na nĩ vaya Machakos People's Park, kuma saa 4 sya kĩoko nginya kye. Malĩu nginya ala ma kienyeji, ũndũ ũmwe na kanywaji, sikethĩwa vo kwa wingĩ. O ĩngĩ, twĩna crossover fireworks. Vuka Festival 2025. Tũkĩlye inengo, twaĩlye viasala, na o ĩngĩ tũithaũa na kũthokya mwaka ĩmwe, mwaka wa 2026. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũlike nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Kalĩvũ ĩngĩ vilinginĩ wa maũvoo. Mathaũ ma kũsindanĩa kĩkombe kya ĩlembeta ya Africa, Africa Cup of Nations, AFCON.